Tá treoracha agam anseo faoi conas an paca teanga Gaeilge logánta a shuiteáil ar Fuinneoga 10 ar do ríomhaire, an PC. Ar dtús, téigh síos anseo go dtí an cúinne ar chlé íseal agus ansin cliceáil ar an cnaipe Start anseo. Ansin clic ar Settings anseo. Tá sé cosúil le gear nó reo. Ansin roghnaigh Time and Language. Téigh ar chlé agus roghnaigh Region and Language. Agus tar anseo agus roghnaigh Add a Language. Cuir isteach Gaeilge ansin. Brú Install. Ní thógann sé rófhada de ghnáth. B'fhéidir 2 nó 3 nóiméad. Yeah, sin é déanta. Tá anois tá an paca Gaeilge insuite againn. D'aistrigh sé seo cheana féin ach mura bhfuil sé i gceart roghnaigh an teanga ba mhaith leat. Deir sé nach mbeidh an teanga sin i bhfeidhm go dtí go ndéanann tú síneáil amach agus ansin síneáil isteach arís. Mar sin, déanfaimid é sin anois. Chun síneáil amach, roghnaím é seo. Ansin roghnaím síneáil amach. Ok, tá mé tar éis síneáil amach agus ansin síneáil isteach arís. Tá an paca Gaeilge suiteáilte go maith anseo agus mar a fheicimid, féach, bosca athchúrsála agus mar sin de. Sean-sonraí Firefox. Agus tá go leor focal mar sin ann. Agus nuair atá muid ag dul síos anseo, feicimid físeáin, doiciméid, deisc, ceol. So tá cuid mhaith de na scáileáin a bhaineann leis an córas feidhmiúcháin Fuinneoga 10, tá siad go léir as Gaeilge anois. Ní bheidh gach application nó ríomhchlár ar an ríomhaire as Gaeilge anois ach tá cuid mhaith acu ann a oibríonn as Gaeilge. Mar shampla, oibríonn an seinnteoir meán VLC seo go breá le Gaeilge. Oibríonn Firefox go breá le Gaeilge. Agus tá go leor eile chomh maith.